Hujan deras disertai angin kencang melanda sejumlah wilayah di Kabupaten Kudus. Kejadian ini terjadi pada hari Sabtu 20 Januari 2024. Hal ini mengakibatkan beberapa akses jalan sempat tertutup. Tim Siaga Bencana Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Kudus menuturkan bahwa ada 16 titik lokasi yang terkena pohon tumbang. Salah satu lokasi yang cukup parah terjadi di kawasan Gor Werguwetan. Beberapa pohon berukuran cukup besar yang tumbang di kawasan Gor Werguwetan menimpa gerobak pedagang, sepeda motor, dan tiang listrik. Sejumlah petugas BPBD dan relawan diterjunkan untuk melakukan evaluasi ranting dan batang pohon yang tumbang.